Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, hamutuk ho Maluk Timor, kria módulu klinikál iha kuidadu saúde primária, hodi fasilita pesoál saúde sira halo atendimentu ba pasiente iha terrenu. Polítika nonu governu liuhusi Ministériu Saúde kona-ba atu lori saúde besik liu ba komunidade, Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, hamutuk ho Maluk Timor, kria módulu ida, ho intensaun hodi hasa'e koñesimentu pesoál saúde sira-nian iha área remotas, nune'e bele halo atendimentu ida ne'ebé di'ak liu, hodi redús númeru transferénsia pasiente husi munisípiu mai Ospitál Nasionál. Módulu ne'e iha pontu importante lima, ne'ebé mak hanorin pesoál saúde sira kona-ba kuidadu emerjénsia, molok to'o iha fasilidade saúde, ba moras hada'et, moras la hada'et, kuidadu saúde materna infantíl no jestaun lideransa. Parte ida maka liga ho oinsá maka INSPTL iha nia dekretu-lei hatudu ona kompeténsia ida kona-ba formasaun no eleva koñesimentu profisionál saúde sira, ho intensaun atu diminui númeru transferénsia husi nivel munisípiu mai nasionál. Entaun, presiza realiza formasaun ho intensaun atu hasa'e nivel ka abilidade koñesimentu profisionál saúde sira husi munisípiu sira. Atendimentu normalmente la'o di'ak, maibé presiza eleva koñesimentu tanba siénsia ne'e iha mudansa lori oras, lori minutu. Entaun, buat balu ne'ebé maka iha rai seluk iha ona mudansa, ita foti ezemplu, hanesan kuidadu emerjénsia ne'e, dala ruma uluk ne'e, ema foti de'it pasiente sira husi komunidade bá to'o tiha fasilidade saúde, atendimentu natoon de'it, bele haruka fila ona ou saida. Mas agora daudaun ne'e kan, tuir be ita-nia módulu ne'ebé saida ne'e, hanorin detalle liu, hahú husi inísiu, atendimentu inísiu to'o remata. Koordenadór Jerál Programa Distan hateten, durante ne'e, Ministériu Saúde uza referénsia rai-liur hodi fó formasaun ba profisionál saúde sira, maibé módulu ne'ebé kria husi INSPTL no Maluk Timor tuir kontestu Timor nian. Ita ko'alia kona-ba moras hada'et sira. Ne'ebé maka moras sira ne'ebé maka ita haree katak barak iha Timor-Leste. Oinsá mak ita bele kria módulu ida, para depois ema hotu-hotu mai hanesan, ho intensaun hanesan, hatene hanesan, halo hanesan. I terseiru maka moras la hada'et. I ikus liu maka ita ko'alia mós, módulu ida ko'alia mós kona-ba kuidadu saúde materno-infantíl, ko'alia ba inan, kuidadu inan, oinsá mak ita bele kuidadu inan ho oan sira ho di'ak, liuhusi módulu sira ne'ebé mak ita halo tiha ona. Entaun, ita iha formasaun barbarak, ke depois ita lori husi liur mai ne'e. Entaun, ita hanoin dehan katak tempu to'o ona, ita timoroan rasik, koko dezenvolve, hodi haree ba kontestu Timor ninian. Ida-ne'e mak ita hakarak halo, ita hakarak harmoniza módulu sira hotu-hotu ne'ebé mak uluk iha, ne'ebé mai ho nia fontes referénsia la hanesan, entaun ida-ne'e ita hakarak tau hamutuk, sai fontes referénsia ida de'it, para depois hafasil ita-nia profisionál saúde sira, wainhira sira halo atendimentu ba iha ita-nia pasiente sira. Módulu ne'e sei implementa uluk formasaun ba pesoál saúde sira iha munisípiu tolu, hanesan Dili, Ermera no Oekusi. Orsamentu ba projetu ne'e apoiu husi Governu Austrália liuhusi DFAT. Santina de Jesus, João Carlos, GMN.